So, fi'n gwybod. Ond beth yw Stori'r Pasg te de? Un diwrnod, mae Iesu Crist wedi mafu ar y crwys gyda pins neu nails ar y rwla a mae'n brif ei iawn. Oce, ddim brifo, reis. A mae wedi cael lapio fel mummy a Halloween. A mae mam a ffrind yn drist achos mae wedi marw. A mae mam wedi bod yn crio'r. Wedyn, dydd nesaf, mae wedi gweld 2 angels. Fyna. Mae'n angels wedi gofyn, pa wedi crio? A fi ddim yn gwybod beth mae wedi dweud. A wedyn, mae wedi mynd, ble wedi Iesu Crist wedi mynd, mae wedi marw ar y crwys. A wedyn, mae wedi cael lapio'r am nawr. Does ddim siŵr ble mae wedi mynd. Y mam yn crio. Crio. So, wedyn, pan fi wedi mynd mas o ogor. O'r ogof. O'r ogor. Mae wedi gweld Iesu Crist yn byw eto. Mae'n nes i yn. A dyna diwedd? Dwi'n gweld. A dyna Stori'r Pasg? Ydw. Dwi'n gweld.